APHLC atum India Alliance along ba dak Assam Opposition Party Alliance along nangkejoin dun pu alam abang abangke formalities abang abangke observe chepinlang. Athema alanglitum anut kaprek hoi pensi proposal pichot anchot. A proposal pichot accept si kekroi, kachekroi, kachekroi pu alam abang abangke final kalilang. Bonta alanglitum la nangkejoin dun pen alanglitum si ticket longpo. Congress atum ke ticket longlelo pu alam abang abangke, abangke athak athak si kaningje chot. Anut kaprek dak 15ta alliance a-party, opposition party, political party kechelang atum ta, inut bak atum ta, inut isi bak a-party aphan ta chakchelang ke itum ticket longvekpo. Ticket alam ke chingvai masi chingvaivelang. Lasi alanglitum labangso alam kapachethang abang abangke isi apor, angthun namdepinlo, le pudam data henonelo. Athema chechak chepinlang, thangthepinlang, chingki longlepinlang, chetong longlepinlang, pen le kosonsi a-ticket aphrang pen hodai et kiba abangke ingnek meme alam. Chingki chethan et adet lo pulotangte abangke kaprek alam. Abangke chingki chethan ta avelang, ta avelang. Formally ta join chepinlang. Chuktan along kuri tundepinlang. La 15ta, 13ta aphrang ke 13ta pulo aphi do long duita. Abangke just proposal abang si accept lang ta joining pulo abangke final kuri repinlang pen le. Alanglitum ticket longlo, itum aphansi nangpathur toilo. Itum aphansi le. Itum si second position ke. Lason alam ta chethan. Lasi second position pu MAC ke husi alanglitum a chisuli che pujo. MP election ahut abang abangke alanglitum lakh isi sose Congress pen daphi ke common kelong to. MLA election ahut ta la. MLA election ahut ta la Congress MLA candidate aphan. Laso Congress MLA candidate ke neli methang masi lo. Halaso ahut kedo. Alangli ke 20,000 ta kom chet. Neli ke Congress second position lo. Neli 36,000 sose chet ke. Tangte kosonsi alang second position, second position lo. Up down, up down kedo. Anta alanglitum ke koi ta hai pinlang. Kudam melo pulo tangte. MAC inut ta ave alanglitum ta. MLA ta inut ta ave. MP alam abang ave. Inut ta ave. Apu si si ave. Seat isi ave. Lahelo lahai ke kepahenji alam, kepahenji alam. Chepongraiji alam mati. Alliance along dun ni dun de ta final la. Alanglitum ke nidun longlepinlang mati. Opposition alliance along nidun longlepinlang. Dodun longlepinlang, dodun lepinlang. Te proposal along kaprek auto agency ipidun chot chot. Lasi neli kematha ta mate ke alanglitum party amonit atum aphan kachekhang ni pu abidi chot ma. Pusi kali pulo tangte chingki chethan long pame ke pin pen, final ne pin pen alamthe kepaklang tong mare abang ke. Abang ke. Akimi alam kali ba